Tarabasa Pachok lama long film artist lapen Tarabasa Youngstar Club atumang bong friendly match ka Pachupon. Manjataw afforestation ang kang langkang room erajok office kidam kewang lapen sai ka cheklem katura. Kardom pinia birta than bang pinili merina hansepi non arjuitha birta ang ton pen. Tarabasa Sport Association Pachok lama long karbiang long film artist lapen Tarabasa Youngstar Club atumang bong friendly match Pachupon. Ni phai krener ke bar ni por phai phira chiti malom pen pangcheng pon lapen kapre kapre ga di malong pen pangcheng pon pen pachuwang bom si pini le thot sutami Tarabasa Pachok lama long film artist atim lapen Tarabasa Youngstar Club atumang bong friendly match Pachupon. Lapen te karbiang long film artist atum ke thek serajok Tarabasa Youngstar Club atumaphan 4-1 goal pen chipahai pon bangso kapachua long referee atumamen Maheswar Singnar Suresh B Jirsong Tok B lapen Jewelling T lapen te labangso kapachua long aluhiaman pen kachetong dun Haroghat MLA Dorsing Rong Hangachor Sabina Teron P Tarabasa Lem Secretary Taitas Taru Tarabasa Sport Association Secretary lapen pinangan manpeng kiduatum chetong dun Langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India. Range Forest Officer Northern Afforestation NA Division Hills Difu ke parlo Manjataw nang bong thoda long gido afforestation a office along staff quarter adung arai lang kilia hor ka vededa jok lang ka chiteng plexi office adung arai anta langkang lum laba jok office sai ka chiklem lapen ki dam ki wang ki sung katura thepik lopusi forest sai klem bang phu pherang kyang no nang pachini dum Lasila bangso kisung pen ke pajok thekjia phan Manja Town Committee Chairman Ward Commissioner lapen DFO aphanta kachoning ri alam the pali elo bonta pinia ni anta labangso kisung pen ki jokji angring avelang puta nang pachini dun Manja pen Raja Sanse 365 News India Pinia birta ke lapuan sekang ton iglom arni game kardom.